Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 20 Februari 2021. Batang berita, Opis Menteri Pelajar KPM udah netap ke pemutus sekula dibuka baru berengkah 1 Mac tu ti dipun ke enggau nembiak prasekula taun 1 enggau taun 2. Menteri Pelajar Datuk Dr. Radzi Jidin ba au media kemari madah, pemutus tu belak dikena bala pengajar ngelebak ke nembiak sekula ngemerat ke serta nitih ke atur Operation Standard SOP. KPM telah membuat keputusan supaya murid prasekolah, murid tahun 1 dan murid tahun 2 akan ke sekolah terlebih dahulu. Ini akan memberi ruang kepada guru-guru untuk membiasakan anak-anak ini dengan SOP baru di sekolah dan juga untuk guru-guru bersama-sama dengan ibu bapa mencari kaedah terbaik berkaitan dengan penyuraian anak-anak pada akhir persekolahan. Nangkan kenya nembiak tahun 3, 4, 5 enggau 6 dekat berengkah bersekolah kena 8 Mac tu. Nambah kenya Datuk Dr. Radzi Megak Madah Sekolah Secondary enggau Sekolah Luar di Sarawak dibuka berengkah 5 April tu. Dan tarikh untuk murid sekolah menengah adalah pada 4 April 2021 bagi kumpulan A iaitu negeri Johor, Kelantan, Terengganu dan Kedah. Manakala untuk kumpulan B ia akan bermula pada 5 April 2021. Ia megak madah nembiak College Vocational Bak Sijil Vocational Malaysia tahun 1 semester 2 enggau Diploma Vocational Malaysia tahun 1 semester 2 dekat berengkah belajar kena 1 Mac tu. Ko ia sekolah antarabangsa enggau palan tuition boleh dibuka berengkah 8 Mac 2021. Berita nangkan ketu, Perintah Sarawak semampai nyukung gerumpung ukai dikuasa perintah NGO di negeri tu ngatur program ngagai rakyat lebih lagi ba orang timpang pendiau OKU. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit KWKPK Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah sukung tu dekat diberi dengan cara ngungkup ke geran ngagai sida. Kita melihat ya bahawa kemudahan yang kita, dari segi sistem sokongan dan juga pemulihan kerja-kerja pemulihan untuk anak-anak kita ini ya, children of our OKU children ini. We see very good work done by NGO such as Wishes Land. Kita dapat lihat bahawa ada beberapa, kita sudah kenal pasti beberapa buah NGO yang dah menjalankan kerja-kerja pemulihan dengan baik sekali, ya, dengan baik sekali, dan dengan itu kerajaan tentu sekali menyokong dalam khususnya memberi grant ya untuk membantu dalam aktiviti yang dijalankan. Ia berjakut menyinya udah ke nemuai ngagai gerumpung cerebral palsy sitak kucing enggau semarahan Wishland alai maya tu yang ngabas SOP ba endurnya kena hari 5 tu tadi. Datuk Seri Fatimah Maya tu megak bisik ngungkup ke belanja RM20,000 ngagai Wishland dikena ngemujur ke program ungkup nembiak bak palannya. Berita di Tebedu, Perintah Sarawak semampai ngemerat ke pengelantang sidak ti kurang penatai permisi. Dia buat rumah ti likun nengah bantu ari projek Miet Menua Pesisir MRP, projek kemanah ke Rumah Serantas Sarawak PPRMS. Menteri Pelajar Sains Enggau Pansiat Teknologi Sarawak, Dato' Amar Michael Manyin Jawang Madah, tu nyengkawum ngungkup ke agiah belanja RM500,000 ngagai 52 ruang bilik di Tebedu dikena ngagak PPRMS. Kok ia nerang rumah sida ndak ngira penemu politik dekat dikemanah kemagang nengah projeknya tau ke digagak ngenak belanja RM15,000 sepintu. Maya ba pengerami nyuaka MRP PPRMS Dun Tebedu di Serian kemari, iya ti mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Tebedu mega madah semua tuai genturung pendiau dipinta nganjung peminta nyema agi bisi rumah panjai, gerija tauka balai mensia mayuh ke udah lama sereta patut diadu ke manah agi. Ba pengerami nangkan ke nya, Datuk Amar Michael Manyin mega udah bejadika pengawa nyuaka chek RM70,000 ari Unit Pekara Pengarap Bukai, Unifor, ngagai Gerija Saint John Tai. Bantu nya dikena ngaduka sambung karan sereta pengawa ke bukai ba gerija nya. Maya tu mega iya nangkan mensia mayuh semampai nitihka SOP dikena nagang pengelekai Covid-19. Nampung isi berita, Raban Soldadu Langit Malaysia, TUDM, udah nyaup nganjung barang pemakai ngagai Rumah Panjai Ugop Umpin enggau Rumah Saba Mergi di Bintulu kemari. Pengawa tu bela disaup Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh, JKM, Sarawak ti diarika Kaban Parlimen Bintulu, Dato Sri Tiong King Sing sereta Opis Menteri Pengelikun ngena sebuah helikopter TUDM ari Labuan. Pengawa nganjung nya berengkah pukul 10 pagi lalu tembu pukul 1 lemai. Agi bekaul enggau pengawa nyaup nganjung barang pemakai, peranak Rumah Led Selindong Ili Engkelili udah diberi 100 piket bantu barang pemakai ari JKM Sitak Sri Aman kemari. Bantu tu diberi ngagai sida bepun ari rumah panjai nya diatu benung bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD ti udah berengkah 18 Februari nyentuk 4 Mac 2021. Ketegal atur tu, peranak rumah panjai nya enda dikemendarka sepeneka mindah ari rumah. Kitai ngalih ngagai berita ampuh bah. Ujan enda ngetu kenyau beberapa hari tu ngujungka 858 iku mensia mayuh udah dipindah ngagai 12 bengkah palan ngenduh sementara PPS di Kuching enggau Samarahan. Nitihka ripot Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media, naka pukul 8 pagi tadi, 538 iku sida ke Tasa Ampuh Bah di sitak Kuching udah dibai ngagai 5 PPS di Pelilih Kuching enggau Lundu. Di Samarahan, 320 iku ari 95 pintu bilik mega dibai mindah ngagai 7 PPS, iya nya PPS Balai Raya Kampung Sungai Empit 35 iku, PPS Dewan Suarah Kota Samarahan 48, PPS Dewan Masyarakat Kampung Pangkalan Kuap 160, PPS Surau Kampung Bukit Berangan 6, PPS Kampung Merdang Lumut 11, PPS Dewan Serbaguna Kampung Entingan 47 enggau PPS Balai Raya Kampung Nangka 13. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.